Tidak ada satu makhluk pun di alam ini yang mengetahui bila dia akan meninggal, termasuk Israel, yaitu malaikat maut. Biarpun ditugas mencabut nyawa manusia, Israel langsung tidak tahu bila setiap makhluk akan meninggal. Ajal setiap makhluk hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah telah menciptakan pohon Sidrat Al-Muntaha di bawah arsy yang jumlah daunnya sama dengan bilangan makhluk yang Allah ciptakan. Sekiranya kematian makhluk telah diputuskan, maka jangka hayatnya hanya 40 hari dari hari ia diputuskan. Maka jatuhlah daun itu kepada malaikat maut dan akan mengetahui bahwa dia telah diperintahkan untuk mencabut nyawa orang yang tertulis di atas daun itu, sehingga gugur sehelai daun dari pokok di bawah arsy. Kemudian 2 titisan akan jatuh dari arah arsy pada daun, titisan hijau ataupun putih. Hijau menandakan jenazah akan mengalami kemalangan, manakala warna putih menandakan jenazah akan mengalami kebahagiaan. Untuk mengetahui tempat makhluk meninggal, Allah telah menciptakan malaikat arham yang akan diperintahkan untuk memasuki sperma yang berada di dalam rahim ibu dengan debu bumi yang diketahui di mana ia akan meninggal, dan disitulah kelak ia pasti akan menemui ajalnya. Maka apabila telah tiba masa kematian seorang anak Adam, jatuhlah sehelai daun sidrah yang tertera nama orang itu kepada malaikat maut. Maka ketika itulah seorang hamba tidak lagi dapat mengelak kematian, telah terputus rezekinya, dan malaikat maut datang kepada anak Adam dan mencabut nyawanya. Dan ketika itulah orang itu merasa pedihnya kematian dan menyadari bahwa ajalnya benar-benar datang. Apabila umur seseorang itu telah tamat, akan gugur sehelai daun dari Sidratul Muntaha yang tertera nama orang itu di atas daun itu, menandakan dia benar-benar telah mati. Menurut beberapa surah di dalam Al-Quran, Sidratul Muntaha adalah akhir alam semesta, di mana tidak ada seorang pun, termasuk malaikat Jibril, dapat memasuki tempat ini. Namun dengan izin Allah, Nabi Muhammad SAW adalah satu-satunya manusia yang dapat masuk dan melihatnya secara langsung. Sidrat Al-Muntaha atau Sidratul Muntaha Allah ciptakan untuk menandakan berakhirnya kehidupan makhluknya. Daun-daun pohon itu tertulis nama-nama makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika sehelai daun gugur, itu menandakan perjalanan makhluk di dunia telah lengkap. Tetapi kematian seseorang itu sebenarnya adalah rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidratul Muntaha dikenali sebagai langit ketujuh, di mana ketika melaksanakan Isra Mi'raj, Nabi Muhammad SAW bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk diberi perintah menunaikan solat 5 waktu.
Secara harfiah, Sidratul Muntaha atau Sidrat al-Muntaha merupakan sebuah pohon bidara yang menjadi sebuah batas ujung dari alam semesta. Dinyatakan bahwa Sidratul Muntaha adalah pohon kehidupan. Pohon ini dinamakan Sidratul Muntaha adalah kerana segala yang ada di muka bumi akhirnya akan bangkit dan berakhir di situ. Begitu juga segala yang diturunkan dari atas akan berakhir di situ juga. Walaupun begitu, terdapat perdebatan tentang di mana lokasi sebenar Sidratul Muntaha. Terdapat beberapa hadis yang mengatakan bahawa Sidratul Muntaha berada di langit ketujuh. Menurut perawi hadis, Sidratul Muntaha berkemungkinan tersepit di langit keenam dan dahannya menjulang di langit ketujuh. Dan dalam beberapa hadis dikatakan bahawa Sidratul Muntaha sangat dekat dengan syurga. Pada dasarnya, bentuk Sidratul Muntaha hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi menurut beberapa pendapat, dikatakan Sidratul Muntaha berbentuk seperti pohon. Dalam bahasa Arab, Sidrat bermaksud pokok bidara, pokok yang tumbuh di kawasan kering yang mempunyai banyak khasiat. Antaranya ialah buahnya boleh dimakan, daunnya boleh digunakan untuk memandikan jenazah, dan kulit kayu serta akarnya boleh dijadikan ubat. Selain itu, dijelaskan juga bahawa terdapat banyak daun pada pokok itu, sebagaimana banyaknya makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terdapat dua peristiwa besar yang direkodkan berlaku di Sidratul Muntaha, yaitu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ketika Nabi diberi perintah langsung oleh Allah untuk melaksanakan ibadah solat. Cepat atau lambat, jauh atau dekat, suatu hari nanti ajal kita akan kunjung tiba. Oleh itu, marilah kita bersama-sama memperbaiki diri kita, dan semoga amal ibadat kita di dunia ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin.